kanga nzini yini ero kiro muntu nabwate program engia a county government koranja bwate program ye chibasari and one you know we don't share calendars tuko kumanyanga nabwate program no nabwate asa kuru kunya kembini ainche nabwate program ye chibasari Nyamarambe abana bali tukuru kosoro kya club arafu na kuigora chipara tuwabanga kuigora chipara about 25 roads aiga bogirango so na njari ko ba bobasi ni kiagara ebiragita biyane binali kuigora chipara enchireji ya Nyabisase enchire kujakira ku Kabonyo eche Nyabisase eche Nyakembene kuigora tuwarenge so ebiragita mbere biyarenge enchira binganyete ngende kuchialia negari rende likondo bali tuko kwanda abantu yatanga ino mugabana rangu etarenge agenda bakanya Kembene igoro atenena azibika se bira kitabiyane byarenge bakogende function yabo bayibyata ebirore na kokura na kwakaba mura bali babugate kogendie gari bali kogendi chigari ebira kitebyo na kubaura makondo bagenda ngamo kuigorere para e project kegendrete gavana gakogendera goro njibono namanyete atwakora igo bamura burende baba bugatia abatebine of course nare konyo nare ba kamono umyoti karanse abande ba konya bayikire watama akire bebekeraniamo bamenyo baba bugati gucinya Kembene kumanyanga nkimukurira nenda makondo aitotuira na makondo ka njibono ina ikase biragita anyora mo driver tayo montorio mwe makondo tayo na makondo ni gatigite ona rine namua nagenda natebunga yale natebunga aya baya bwatiri kuchirugura asini ni nate atianga kesi na magotebunga aya esegie ya beira ali asbaba ya bugatia esegie ya beira ali asbaba bugatia makondo na iko ekene na nyora abantu bakuminyokani nara abana inchi mbali abantu bakominyokani bakebake bali konya batigire konya bintu bya bije mo kerete mo gavana na abantu bae nairana ne gari yane nairana korra gosini gore para kinara hold the process yeyo tuchika kwa yakora mambi so buraburi ye ya bachi support cheito karabatene nia libakogenda gochinya Kembene batene na asakuru kwa Nyabisase asibira kitabiyarenge babyata you know bata chigari chiane chia makondo nchenarengo bata baita driver bobesana erenya gitari yale tayo bama koyenda gusinya Kembene so totero te yabana inji pole ase mangana yo beire kera to kore program yito yamagendro liria yo kore program yabo yamagendro mokongo mboyo tigabara ibane na baro kore program yabo yamagendro so that tokonya abantu baitama so the program iri ino yechi basali egendrete njaba disrupted ni manyetasi nini kote yabantu still they engage their leaders na nyani into of course to amu irenko na tureji basari echichi abana ba form 2 form 3 form 4 we will also support them asa you abete abanya Kembene to pole but we will help abana once bari wa pray na into toba ichibesa kuruwa se ekiti yaito bagenda kuchimuto lakini obachega bolibu abakubo kutura makondo na gwaka chigari chaito magena bakogenda kuchinya Kembene mbubi turigucha sobo muntu kokora gento bunekyo bamura abana bari bachi baba bugatia bachi kubasaba makondo abali bachaka gwaka na magena that is what happened akirende we thank God bantu mbaumieti akiri chigari chiarengo njia umiange wetasi nini arende bono that is part of the politics but ntoje to sort in future ebintebi bia mona sana domento ema kwa yabono again tonkirikiari ko babugirango kikeyo disruption insini ekerorero chi program chi magendero chi crash omugavana na mu MCA ngo enda babugate program ya abonya Kembene na into to bare chi program chi ko na chi basali gari Nyamarambe na kuigora chi para bune para ya Kabonyo ndero tore kuigora tuchakira Kabonyo egana Nyabisase egana Nyakembene ne para yende ya Nyansembe egana soka moticho yende tore kuigora ne ya sewage liyo bai iga ria tabaka and so many other roads
including kona Nyamaiya kona Mogenda ejine twatekere kuigura litukuria rero akirende ebira kitabia na bono rende byatangana ngere ngokora se program ye basari ngene nja kuigura kira asali asengweta bahati mbaya of course ntwensi ntoma ide program ya kiro monto ali asebira kitabia pakiri injira ya Nyabisase gutira kumbe magavana ni timu ya eno bari gwetera bakwenda gucika kembere banyore bira kitabia pakiri ali batenena biaka magena baruse bamura barengo babaka munyamumura wa manyagitari yale nchakonda tinda ikenari ngenya marambe bama kubuguria makonda ane bagenda microphone sorry bagenda nero bateka chigari ya urende lakini bachiata igo baenda njabano nkorinya marambe nje namanye ngento bune ekio naika asi akoro kwa Nyabisase nanyora chigari itiakire aje korigia bamura bane mbarengo kumbo yo ma kire bobe abasamari bamukonye gucinya gitari abande ebachibe bebisa bamagocha bebugatera nibuya kabisa bamako babugati babaye nonyere likondo kumbe gari asaba yanga ne likondo baguchi koyana gusaba makondo bachaka kuruwana boka segiyaba ngaya yantriko bayikondo bachaka kuitana njabona nakirwesi mikurunya kemene ngaya ayanya kemene segiyero akena na ikali na nyora ngese injarengo akini konya achakire kopoake konya nono abagende bachire konya bachire achaka kopoake amagena ari konya kuruturutu na range libere lyari ngigoro ntukwanere bana inchi twasoka batike ndukiabe kebe no bochaka buri botangani enchire ibaitira banyore birakita ngibako bipuni barusi chi driver bachita bakogenda nyakembene asiki ebara kogenda chi program chiabo bagokora na inchengi gore pare kegara para njana ko bara munezi basari bare kwa na linya kembene makosa bakora no kubagura makondo na kubaita akiri bakongo boyo saba na inchi program ingwete njari ko serikasi nini but konya na igure ngano ane chi list chiari kirwe nkogenda bare kwa na chi basari chiabo ne chi list chiabo na intunko plan de tole to abangire na nyana abana bali bago serwa sinini kya bayibuli bago serwa sinini kunya kembena se disruption ye ito yaba unfortunate konyora tole abayibuli banya kembene abayibuli ba ebitu ebyonse bi form 2 form 3 form 4 na barabuto bakanire school fees tilibisana tilibikomi tiskuru abana bagandikira rero bugima bwa kongere but amagosa abaire na yo ti supporters tikumira na njira bachaka goitana bosayigo basali chi program chigenda ndabona nane pale yo nturayigora lakini ko chituru kuyigera naende bila kitabado mbiro lakini byatire nechi pale chinde tota kuyigora chionsi ipi ko chigora tule lakini program bono njari go sarika ake kyarese ginjaba it's very unfortunate lakini rende ayonsi mutowagera sayambi yo muno nditayumia chikali chira chingwete ntia kwa magana bune chichi bila kitabia ne binde ko byari kuumia batimbi yatule nduri ko complain mo driver uri bo umya no uri bwa kwa alia bakogenda kuchigoro nyerenya gitari yale lakini natebu nko bali bya no problem maybe no kwate namba ya bantu ba maybe ba umia go sei any or any serious injury ya nto abante barutira na magena na bakonyoro muntu naro wako kogoro ndo wako koboko ndo manyeti ngaki lakini chikali kibachira ko bugati microphone na chire chia umia magena tu record yo ngabantu ba umia ndo konora kiro ligena kogoro akirende bali bangi maybe babere go sabatatu but no ana banyekiro nyoronde tayumia kenyorokero muntu mbuyare efuru buraburu yaba chi speech lichigenda red maybe despite the fact much mi otale ngororo abanta maybe what was the intention kakara abantu batuliete abantu maybe chigali chia kwa makonda indira na microphone baira ne bakamna to kwa na igam bali baina na makondo okoba yeburaburu abamura bachi kubwa 3 kondo njenare ngo okoba baina na makondo bakabona igam na to kwa na iga onde tayo omaitenga iri kondo iri na kiakora na nechi program chetu chia toru chikora chipara chia tenenire turarigia makonda ande tuchi gotangasira abantu chipara tukuyigora bakabona muno to kwa na iga orio tamaneri kono ntumaitiro tobate yo bachego bobatiki na ndo bwateri kondo iri aira ni kiagara aira ni obisiane bobe kama okore program cheino na bono egero manyenga gentonkiare nge bobe bugirango mugavana na achakira kuru chitago na kwa na buya yaye okora ogenda ndita yo omobugati kiagara parate aste yo director biyane byarenge okora ogenda gose muticho na ndo so kokwana ogenda kirai kabono nyakeme na banyori director biyane nchira ne gari iri kondo ba kibira gita baba ura makondo ba makoenda guchinya kembere nchenji mai kana arenge na lingocha agenda ndo ringa kipare to kuigura but then
ntonyora ti makonda iyo konyora tura makondane. Yes. Maybe finally maybe you can vantu vateverenga maybe ese chikali maybe the mugavana chikali chavo chasali anda unokorege mitando wikira bana batenga maybe there was live bullet sema sasiali kuwakwa maybe ya inche timanye ti kiagera baskari bachirari narengo inche timanye na chekera na nyora eburaburu yabeire ari na uroko lakini bintu narari ne chitiaga canisters chirense kali masasi isasi ndiri gwaka igo lisasi kero gwaka rigo itanga bono no goteba abantu bakwete egento narari na ikari baadaye narra bintu bibyo so chitiaga sibinene byatumikire birensari erioki bibyo so kiri amarioki ali yako andokora abantu babwate ne county government kiagera na ubagutwara chitiaga siri na ubarutegera abantu batame but endo kene kiyo kenene kiaba masasi ayo nje timanye tikiagera nche na aende kerese giaere nje mwata baskari wono rende baskari bana batumie tibunduki kiagera nche oyese giaere oro ntumaite aya bono maybe finally otebya abantu abagirango uno mujime bwo girango the madna bono baligeti kerege ntune kiabere they want what you said you are the way forward nabagirango maybe nkiora batebi nane pare cyo bangete what are you planning for the development abagirango ngo batei batwara ubororo ambeyemo ebinte ibi abeire it's unfortunate nambeyemo ngo they supporters abantu ujagira supporters bo mugavana na supporters bane mwachie moire nsengora mwanyora abantu bale ne character ngimoko baburera amakondo ngimoko bachegeri uzindugana kole basari yino but no problem ayo abeire obuye binte ibi burugano byaba ne byamagendero ndo tiatogendera ne program chetu cha magendero kyagara nkuigore turi para 25 ngo atura abana abuchi basari bakahuba buri obarengari ko batore governor ba gose county yo ba chiri bisato njoma itiko luzu bisato ko bande chibesa chieto baso school bagirango bonspi tini go teba magendero tare tugana on dibwensi lakini go te supporters tutiko bacheke gwachire kukwana igoro ya magendero kwana enda no ndene che igoro ya magendero akwane agende so that we toba abantu abamo tomenya enjira yemo that is the way.